Hey, nothing you can say, nothing's gonna drain what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take what's mine Occhio a sinistra Mi si era scartato? Occhio a sinistra, c'è un cecchino, Luis Eh, ti ho capito, a destra, semmai Eh, la tua cecchina Il cecchino era a sinistra, dove volevi vedere a destra Ah, la mia a sinistra Eh A tua sinistra, dove vuoi che sia Come fai ad essere a destra? Non c'era nessuno a destra Ok Minchè uno stregone che vola come uno scemo Bello, ci piace, tranquillo, ci è piaciuto Prego, ce l'ho dietro Oh, granatozzo Ma guarda tu stava nel led glitch Sì, ma guarda quello Do qui E non è morto E non è morto, ma serio, però Rianimalo, rianimalo È quello che sto cercando di fare Ma non serve a nulla di animarmi Perché scusa, sei lì Si deve sempre rianimare Guarda, guarda il muro, guarda il muro È bello Ok Strada centrale Sì, subito pronto, capito Altra verso è andato verso la piazza Sto rianimando con l'altro Vabbè Bravo Vediamo se adesso Per fare una ghilla Eh, vattene Ah, in questo caso era meglio anche Cosa stai dicendo che sto vivo? Ah, no, no, smettila Ti prego Un lampo Il lampo ti teletrasporta in un punto Punto fisso Non è che Ti fa qualcosa di meglio Semplicemente io qua faccio un arco E quindi Un fucile a pompa non riesce a prendermi Non è meglio Riso, ma dove cazzo vai? Che ci sono le pesanti, eh Sai come? Con l'ultima parola Complimenti Occhio che l'altro avrà le pesanti Non so dove sia però E' lì a sinistra Vabbè Guardi che lancia razza E' da un ambito Occhio altro E' no, è quella ghilla che stava a fa' E' da Stava saltando addosso Deve avere una super sicuro E' qui a sinistra Non fatelo rianimare Addosso dai Bravo Dove vuoi andare? Dove vuoi andare? Ma dove? Ok Eh, gli ho fatto un po' di e basta Cazzo Occhio da destra Ok Ok Che merda Ok No, io ho messo la luce tua Luizio Così non mi vedo che mi ti begano La profurbata Beh, almeno farmi un po' di moneta Tanto non sto facendo niente Precimo Ah, era Luizio No, è del Gian No, no, sei tu che hai scattato Ah, ok Bene Corello quello L'hai ucciso all'infinito Ah, non mi sa che sono io che l'acco Ecco perché Sì, infatti sei tu Però pure The Dark Lord Mi stavo aggando E qua ci stanno i bro Accidenti, quanto Lo stavo mancando qua Uh Uh È arrivato un body Uh È in piazza, eh Ah no, l'avete ammazzato Allora, è qui È da Luizio No, è lì dentro One shot Ah, arrivo Sono io scasso, capito? Ando avercela con la dottrina L'unica arma che mi manca Ah, sta usando l'ascia Non la dottrina Ah, ok Perché non siamo avvisati la stessa Uh La stessa cosa che la dottrina Cosa? Ma Oh, vabbè che laggo Ma porca puttana Ci siamo ammazzati a vicenda No, è morto, è morto Gian, vieni indietro Andiamo da Luizio Se no cosa? Cosa, no cosa? Scusi Eh, sei di da solo Quello cazzo ti ammazzano Lo siamo fottuti Ok Dietro Hai visto Andrei che alla fine La lìa può superare il maestro Eh, sono tutti e due la one Ok, è dietro Uno morto Bastardo Mi ha evitato la granata Eh, va adesso all'altro, eh Rianima lui Ma dove sei andato Luizio? Oh vabbè Bah, ok Ok Bella, bella Mi ha visto Tutto a tu vorrebbe Appena si espone Preso Bravo Lama Lama laggante Ok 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 Ti tengono Mi sta laggando male Sì E intanto provo a fare le best giocate Ma non sta laggando Ma dire male è poco Ma anche a te allora Non solo io O sono io l'host Eh, uno e body body Vai No, siamo in due contro uno Sennò lui reanima Non posso restarti neanche Non ho ancora finito il tempo Vedi che restano Eh, vabbè E allora è meglio Ma tu mi spieghi per te Perché non sei venuto Ma sei ancora là Già Nini avanti Perché ho spiegato una super Perché erano in tre Che cazzo dovevo fare Eh, ma sarà anche Gianna L'ha usata anche Gianquando Se tu prima erano dovevi animare Gianna Avevamo vinto un round Senza buttare una super Ma la super non si butta Si usa e basta Mi han vinto Punto Allora C'è il round del pesante Devi solo saltellare e basta Neanche quello What? E mirare in realtà devi Eh, però quello c'ha il verità E altri due colpi Eh, ma loro si scarse Eh, in piazza In piazza Da noi Non lo vedo Non lo vedo Non lo vedo Rianima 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 Eh, sta andando È giù È giù Eccolo lì Gian, tu penso a rianimare me Sta andando indietro Ma perché cazzo Cazzo sta facendo Eh, lo sai Se non lo sai De Ha spiegato la super Non so Continuava a gironzolare Non andava a rianimare Cosa voleva fare? No Cavolo Eh Non ho sparato Se resti me Pusha, no? Gli lancio bomba Si, sta pushando Sta pushando Vai Esci Bravo Ok Eh, non vedo l'altro L'altro sta a destra L'altro sta a destra Rianima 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 Andrea Eh, gli sono indietro Tranquilli Buono No Dov'è? Eh, scappato verso sinistra Vieni indietro Oh, non puoi risarli Ma perché resti me Sì Vabbè Tranquilli C'ho altre due particelle De luce De che te la vedi? Eh Gian, vieni tu, dai Vieni a rianimarmi adesso Vengo io, vengo io Sai sulle loro luci Vengo io A quanto pare Basta che lo dici Però C'è sentito Uno del vuoto fumogeno Ma che il mappo Che schifo Vieni a rianimare Assolutamente Eh, sì C'è qualcun altro Lì di fianco a voi C'è giusto qualcun altro Lì di fianco a voi No, ci sono due Per soltine Ci sono tattiche Dattiche Capito Mamma mia Il dardo È il dardo che non so Il dardo che fa 85 Non si può vedere Pensa che c'è qualcuno a destra Ma lo smetti di saltellare Adesso ho a sinistra Non so come fa Ho subito danni da destra E anche da sinistra in realtà Uh No, sono perzato dall'altra parte Vabbè Me ne porto uno a casa Che devo fare Oh, c'è oggi stata assurda Fuci la pompa Lo sapevo Si è avvicinato troppo Ma tu non hai la risagrata laser a casa Non dirmi Guarda Se andavo sulla laser Godemo mano Pensiamo a giocare Dai Oh, c'è sto coso Sto barile Ah, non l'avevo preso Non l'hai preso? No, no Cioè Gli ero passato di fianco Premendo quadrato Ma non l'ho preso Non potete capire come il fioraggio è subito male il tuo Che schifo che fai camperando con il lanciarazzi Cioè tu proprio perché usi il lanciarazzi non dovresti camperare Però vabbè Mi stava di suggerire la mina Doppia Bello È qui È qui Lama Ok, lama Lama lagante Condice sconto È sulla mia luce Eh, non gli vado mica addosso Ok, l'ho spiegato Vai Oh Eh, vengo a rianimarti Reveccia Uffa però Bella No, la nefasta No Il temporale deve sempre ricaricare Posso andare a morire? Se ci vieni down Ok Vado a morire Ah certo che lo sapevo Ma almeno glielo ho fatto usare Ma questo è il video più divertente del suo canale Cioè è a sinistra già Andiamo giottissimo Pusciali, pusciali Resta me, resta me, resta me, resta me Resta me Ma che resta te Che ne tengo due davanti Ma cosa resta me Eh, non faccio la luce E faccio la doppia E faccio la luce